Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg nawb, peb tuaj pais ncig saib peb li liaj nawb. Zoo tiag tiag li nawb, xyoo no na muaj hnab tiag tiag li thiab. Qaug tag li os, xyoo no lab hlais os. Leej twg khoom no tuaj nrog peb hlais na. Qaug cog pua lev no xwb os lawm. Zoo tiag tiag li na xyoo no na. Taug kev peb mam mus saib. No na peb cov zaub na, so tuaj nyuam qhuav tau ib thim tuaj zoo ua no zoo tiag tiag li na. Muaj hnab los muaj hnab, zoo los zoo li na. Nplej ces qaug tag li, ntshai tsam tsis tau noj xwb lauj. Zoo dhau. Qaug cuag no, qaug tau txaus ntshai dhau. Zoo tiag tiag li lawm xyoo no na. Nplej mas sib txig zos xwb na na. Koog no ces thaum nws tsis tau qaug ces nws siab tshaj yus xwb mas. Koog no na. Ua, tsis kev mus li na. Zoo tiag tiag li na xyoo no. Zoo no txhua xyoo xwb ces yeej tsis tuag tshaib mov lawm. Ua ya, qhov ze twg los qaug ze twg los qaug li os. No na, peb li liaj os. Qaug tag li os, ze no zoo tuaj hlais noj mov nplej tshiab lawm. Zoo tiag tiag, zoo tiag tiag. Ua tsaug tiag tiag na, zoo tiag tiag xyoo no. Zoo tshaj txhua xyoo li na. Zoo heev, zoo heev na. Nplej sib txig zos mus xwb ntag na. Cov no, txhawj mus li os. No na, nplej zoo tiag tiag li xyoo no na. Peb liaj no ces xyoo no ntshe tseem tau ntau tshaj tsaib no na. Tsaib no peb liaj no peb tau 140 tas, xyoo no ua kom ntau 200 kiag na. Leej twg khoom ces tuaj nrog peb hlais na, hnub twg hlais kuv mam yaum nej na. Zoo tiag tiag li lawm. Qhov tsis zoo ces nws zoo li nws loj li no, tab mas qhov zoo ces siab li siab txij neeg. Tsaib no tseem ploj neeg xyoo tag no na. No na, tim no yog peb lub tsev teb pem koog ntoo ntawm no, koog ntawm no na.